أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى للمتقين ورحمة للعالمين ومنارا للسالكين وحجة على العباد أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أخلصها له وأدخرها عنده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق شاهد مبشر ونجير وداعي إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وعلى آله الطيبين الطاهرين المقربين وأصحابه الأخيار أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا، لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد وما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني يا ربي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت وأحفظ علي ما علمت وزدني علما وامنن علي بالحفظ والفهم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ كما وها بنجلا من نعمة نخفر كلاين هابل دينغرا سما أنين مسلم ساوان تلقو أتنجي مرنو بالله تعالى يا من الشيطان جل الشيطان يغو يمغا ما جل الشيطان ويسواس واسي يمغا الرجيم لا توفوغني ما جد ورفوغني ما دك فوغني الله نعمة دينغرا دم مسود. بسم الله حال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها. الرحمن قل أدعو الله وأدعو الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل إمران. إمران آل لولا كوفين كون الصورة لمنينتي ولون ولا دادنت آية أنين نيوخوتو سوروني altala ala fonisreya aya tannin saba ñogoto tuma min na altala ha dale akoko zuyina hubbu shahawati akoko nidiya feŋelu wolu kano jangutale linnasi adama diŋelu yeŋ. nidiya feŋelu kano jangutale adama diŋelu yeŋ asena kustigi worowulama daŋ min ŋa di adama diŋe neyen beteke. zuyina hubbu shahawati ke mogo ha bange alamu nemanin kafari kelaye ko fenke ñiŋelu nese min kanu a keexañin ne ala kutala ñakotola a keexañin alabatula ala ñasilan na ñakotola. wala hatu nin mogo ha fantomuta habo haramu koma isa barajo soto ko fi aha dile ne yeŋ bayile ala ñasilanga bata guwa yeŋ itojanga guwa ye faŋa ye woña dolo iha lon ko dolo be haramurin wandi dimbaya be haramurin wandi nafulo be haramurin har nan fendima bunkeni hadi beye mobili nyima hadi beye nam nyima fani nyima hadi beye bari mumino ala nyasilanna wose katale ha soto a halalola bari ala kenya ken abe kenyar na te nyakotola ika abe kenyari ala kutala nyakotola nyaminna ke mo ha bange ko ibtila'u lamu min allahi altala adama dingile jarabile feŋelu la kie ñala ñakotola. shetano fanan bento sukan so nin tilo kinin yin na hakan itanin bunsifa yin na hakan itanin mobilisifa yin na hakan itanin nam ñosifa yin na hakan ala ko ni manke sabar lati manke ala ñasilan nati xi sukumba ko bela ala ko min ke xani ñakotolo ña fi so soto baltala batan nelon ni hama dan din kuworowlo ma dante sani itatigi fanga jati si fanjela kotola ko ñin do hadiye la yen tuma do hara be man diye yen para do se diye yen altala dal ko zuyina hubbu shahawati ni diya fengelu kano
wo jangutale linnasi adama dingelu yen adama dingelu nidiya fengelu kanoxa diyen jawke ke moxo ha bange ko fo annabiyomolu ma adale ambiya fo annabiyomolu fahum ma'sumula min al-mayl ila siwallahi ko fi altala ha annabiyomolu kenna kantale xile tanga miloma fen kan katrabe fen kan minta ala kuti bara ko la jonto malu fen adim be yen minan nisa'i habonna min yoko ni maluma sate bebe kawarin muso min makaki gani adim be yen wali banina anin dinyima dinga min toho sefo wuluba holu khasiwa ahadi be yen wali qanatiri anin nafulu jama al muqantara nafulu min be madindi min az-zahabi habo sanoto li fiddata anin godige wali khayli anin solu al musawwama min be taxuman seni tawo kuma bite ni ko mobili ni malu wali ani anin dantamma fengelu ñogoma gore babulu saha gore babulu ñisi gore babulla wali harsi anin sene fenge itari jama babulla be mala sene fengelati ñinu be hadila adama dinga neye baral tala dali ko jalika kon janga kominu madanten ajen jarabilin kominu te ni hadi neye mata uli hayati ñinu be mu balo dakamo lati ad-dunya min banga sutu ñin be so banne mobili ñima yin sena banne nami ñoo keni ngeen sena kotole nente saya sena tale nente saya khalu fatan na fulu jama o se banne na mamba ya na fulu tuiko so ñin sena fakale nente ita faka so ni taluko be kan jama ino altala dali ha bere de akoko jalika mata uli hayati nyanga min be madanta hadin neye bar dununya daka mo le mo ad-dunya min bang hastu wallahu altala indahu husnul ma'abi sagi dingira kenyi be altala la bulu la mo hakan hannu ko la meya mimma altala dalibitu ayo nyin tambo ko la akoko qul muhammadu ba nyim bange a unabbiukum ya la lumatu bangalu khibaru ngalu lelong bi khairin fenna min khairo khasiya min jalikum alla kusi gorolo mbeti tungalu lelong fenna min khairo khasiya min munemoti hasiya kusi gorolo mbeti min ngadin ne yenteng fembele je min khairo khasiya mbeti hasiya na min nyoni mati hasiya dinni mati hasiya chana fengaluti a unabbiukum ya la lumatu ngalu khibaru bi khairin fenna min khairo khasiya min jalikum alla dunya dakhamo nyinuti lillajina bara khairo khasiya mogolende ittaqawu min silanta altalanya khairo me minto inda rabbihi marigoya altala dali ko lillajina ittaqaw muqulu yen min be silandin altalanya ke mogo ha bange ko innama ikhtasara alayhi لأن أصل دخول الجنة إنما يتوقف عليه فقط التلا أرجنو لكو جنة على فلا بارك كو كلم بت والجنة فو كل الذين اتقوا من سلانة على نيا الجنة تدعو الله سلوا بسجرين على نيا سلان على كان سمو سلا ولا كان صدق بو سلا ولا كان بارنيا جلجوكو خير و خير ني خالون ني كم بلا في الأرجنة الله في خسلان على لنيا ولا متوحيد وخل سرينتي هذا تلتلا داري كل الذين abe jongololi yang ittaqaw min silanta altalanya idda rabbihim imarigoya jannatun arjanno lolumu ngbe min manka khairo kasi alla dunya daga mo yinuti jannatun arjanno lolumu tajri al anharu kolu be borla min tahtiha arjanno min lo fengalu kotola khalidina ala nyasilanna lukata la mo yukhdar lati fiha arjanno min konola marigo ala mun tarlen jama konola ke mo ha bangala mun man ka fari kelan ko arjanno bun worowla bunda worowla fo sate worowla jannatul ma'awa anin jannatul khuldi anin jannatul na'imi anin jannatu adini anin jannatul firdausi anin darus salam anin darul jalali arjanno mu bunda worowlo nati fo lu worowlo namo arjanno ti bara bunda mu bunda sagilati bunda tannin sagi abeto bumba jannatul firdausi arjanno mu sate wuro wulalati bunda tannin sagila bama abunda beto bumba fo arjanno sate beto bumba fa beto kallanke wala mu firdausi te marigo alama dilalum be kilin nama alama lum kaflaje kono altala dari komba arjanno ni nyinne khairo khasiya dunya dakha mo nyinuti mumbele nyinna kumo nyin kono la dunya daga mo nyin diati ye nyaaw nyen juina lin nasini
femminu janga madanga kono la hadi be ya be jangurin be nya kotola bari kana sonde ika fo arjanna nyinna adole kula kana son ika fo arjanno nyinna nidiya fengi nyin dole kula kofi altala ko tungalu le lon fenna min khairo ka siya alla nidiya fengi no ne minu kanure abata ku woro lo madan bara ko fembele je min ngasiyanti lillajina ittaqaw min sulanta altala nya mu moti jannatu arjanno lolum tajri al anharu koli be borla min tahtiha arjanno min lo fengi kotola khalidina nketa la mo yukhdar lati ala la fon siriato fiha arjanno nyin kono la mo kelanye arjanno kola altala ha nema fula madan arjanno kono wo ben nyenji alama dila man nema fula nemo min ba arjanno kono la alala ha dangalo bari fula beje altala ha mada folo mu jabanti akoko wa ajwaju dungo arjanno kono la halama je wo fanan kola wa ajwaju nami nyokolu bi bulula arjanno kono la nami nyokobe arjanno to dingalu bulla arjanno kono la mutahhara min be seniyari nyahunjema ibe seniyarin keson jama ibe seniyarin toro ko mume bele kafringama wari diwanu anin dinyo kusigi fuloni altala le dinyo benyen arjanno kono la kafu nyogo ben bulla arjanno kono la na tele muy keti ni mente musu min bi jusolari ko fi fente keri min se adama dinga jusola hala dimbaya si ni mente ha kesi ba muhobe jawojandi ini min be bungola altolo be banta altolo be dingira beto ni wo kurunya ta haddu nya be nyima yati masatrenti daha wala tantala ha nami nyoko khere jang ha la arjanno nemol ko la koko aji waju arjanno je nami nyoko be mbulla je mutahhara min be seniyari waridiwanu anin dinyo hafatan altala min allah hafatan altala le fonisri ase yingi adan to dingaluma kombata dinyaluma ndunta jisbolaluma wallahu altala basirun altala la mujer lati bil ibadi jongolu la baro la altala la mu lonnati jongol la baro la basirun jang abe alimun mano le kono la wojoti ni mo ho nyaabe do rim minto e ko lonne don altala be londirne bil ibadi ala jongolu la baro la abe be kilin nasara la le ala musala nyima dilam alladina mbata jon senugo loluma yaquluna minu senyim bange duwaran kendele muyinti altala janga duwaran nyin karanna lolu tantu hima jamu ba alqur'ano ke mo ha bangala mun neman ka farkelaye duwaran kemele be alqur'ano kono la duwaran keme minna ta alqur'ano kono la ba alqur'ano halalo nin haramo o mu kemelulu lati bar hidala kasim marigo nketen duwaran o keme min nata alqur'ano kono la dole mu inta altalaha duwaran min karanna luma toko kolla jina mbahda mo golol mo yaquluna min safa rabbana marigo innana antolude amanna ndankaniyata kilama ndankaniyata fengama min nata ndankaniyata ita altalama ndankaniyata arjanna nin jahannama ma faghfir lana mboto na dankaniya wo kono bati tare khan judubolu khafari harin na bara masi bari ban dumbe dankane yari faghfir lana wa sababu la mari gombati tare khan junubo khafari faghfir lana ya khafaro kenye junubana junubolu la waqina mari gombati tare khan kisi ajaban nari taya hankatoma as-sabirina duwaran karanna yinu fo alanyasilan na yinu minu keta sabarlati alabato kan habo alakutoma khi sabari alabato kan khi sabari ha alakuto tuje ba sabaro mu yin sigi saboleti khi sabari ha duma alabato kan khi sabari ha alakuto tuje khi sabari alibala kolu ibele jarabila minna khaira mana tanama as-sabirina mu'minu min at-taghman sido al-talabi madanna folo mu jamanti min kata sabar lalti was-sadiqina ani min kata tonyan tunguluti la limaniyato itoko kibe larin alala o mu tonyalati fula wal qanitina min kata alabatu lalu fananti ima fo tendoron kon dankaniyata batunte laringa kan idankaniyata alama bari se altala fanan batu kat se altala batu wal munfiqina anin nafaqar lalu hada mutajakkuma hatahabula dimbaya baloma hatahabula fonisriya kutama wal mustaghfirina
ate alanya silan nalu daji go dole muyinti bal tala dali ko sabar lalu tonyantungulu alabatu lalu depansi ke lalu ani khafar tara lalu ku sigilulu wal mustaghfirina ani min kita khafar tara lati al tala bulu hal tala tara khafaru la bil ashari subaga dalu lakenen ke mo ha bangala mun man khafar kelaye ko fal muradu bil mustaghfirina المتعرضون للمغفرة إما بسؤال المغفرة أو غيرها من التعاطي حتى سبيا تماري غنجر بو غفر استغفر الله استغفر الله هو وردي ننتهى بارك من سجن بو غفر يكو اسونغ نتن تطوع ولا ننتهى سندو دي صدقه دوال تلا سجن بو غفر وبيبو استغفار وكون ولا بلا اسهار من التلا ترى غفروا للسبق دالولا شهد الله التلا لفنسريا سيدياته جنا على آيو من كان شهد الله ني سبب نجولو نصارى له ولولو ناتا كيلا با كان هبو سامي أنا كم مدينة إناتا كيلا با نينكا يكو كيلا القرآن ونينفان كونولا آية جمان بكيرين من كما تسيدي ياما هسيا آيو بيتي آية جمان بكيرين من السيدي يالدين هسيا آيو بيتي كمو ها بانجي ko ayo nyin aya bala muyinti iko men ngafu nyame na alqur'ano abemu aya kallankelta abemu aya balati bara altala ha dolu khere le kudolu la aman dolu khere minna ayo nyin hatabula ayatul kursi la hatabula law anjalna la hatabula aya dolu la wulumu aya balolu ta alqur'ano kono la altala dali ha ayo nyin najigi ha dun kila bulla ha foto morinu jabi ako shahida Allahu altala la funisriya sedeyata dalilu lula ayo lula ala dafin lutema annahu ko kumu inti la ilaha batu man santa kiri min batu se batu la nafa illa huwa fa altala wal malaika malaiko lu fanan sedeyata wonyo hondola annahu ko kunya boy muinti la ilaha ko batu man sa wonta kiri min batu se jonga nafa illa huwa fo altala wa ulul ilmi lonnalu fanan annabiyom molu muminolu lonnalu minu ha alallon ulu fanan sedeyata annahu ko kunyamu inti la ilaha ko batu man sa wodde keri min batu sabatula nafa illa huwa fo altala qa'iman altala min beluri bil qisti tilingla batu man sante keri fo altala qa'iman altala min beluri bil qisti tilingala ke mo ha bangala mun man ka farikelaye ko har nin altala ha jongo bele dun jahannama kono le altala batu if hay fada nati le dun jahannama satra mu tilingalati ko fi ya kudo kala shi mutaminna bari ita wata batu ibe dankane yare altala bati lahidi ko ni hala batu idan kane yate ya ko rike ko me akan kel yana ka le do arjanna mbo tilinge wo altala la fonsire be tilin wala timmala la jongolu yen ale tilinga wo ube le timmala la jongoliye nente jongole altala bato me fuy la farla ya alakan ila kuto fana me fuy la farla ya alakan ko ba ko ka sabata ala kuta ka bata farla ya alakan fa ha ya hankata nenta bata ala bata farla ya alakan ku me farla ya alakan altala fa le se kula jininga fa ngayen afko ko qaima kala funisriya belurin bil qisti tilinga la la ilaha batu man sawo man santa kirin illa huwa fo altala wo ali ajiju koribali kula manso ali hakimu manso min se ko makiti ha be la dingira to iko ko ayo nyin ase fulan kafuya wutunne sondome kodola ase fulan kafuya asa wutunne sondome kodola wala hatu ke mo lu tuma siyama e sakara nyin natala hadiso kono la ayo nyin nafsa man tiato ko al qiyama lu sini isena ala ayo nyinti isena mo ko lu timinu sakara ayo silo fa yaqulu Allah ta'ala sayin dalillahu ayyin inna li abdi hada indi ahadan ako konna jongo nyin lahido belen nyinte fa wafihi iyahum ba'd lahido wala timalayen adkhulu abdi aljannata ise jongole dun arjanna fa yadkhulunahu isala dun je min ghairi sabiqati ajabi yahankata wo me sawa amena ne me go sifu me kala munna ayo nyin khoromo sabula ba se ayo nyin karan ba ha ayo nyin tangola to alifalu tuma siyaman ayo nyin isabule le shal soronto
altala dali ko inna dina akoko dino khalisaringe min setta adama dinga bulula ba ayo nyum fanan jigo sababu al yahudiya lolu hi wasu ikoko dinante kering nin baraju se stato al kiyama fo al yahudiya ya nasara al fanan ko dinante kering nin baraju se stato al kiyama ko fo nasara ya fo ke katolikiti altala dali ko inna dina akoko tagaran silo dinyobe kering mimma inda allahi altala ya al islam muslimi yalamu ni mo ba fe khasilo muta ala se dinyo ye silo mimmo fo muslimi ya de ba dino tagaran silo lomo ibe ila al halu be kala minkan وما اختلف الذين أدلا ذلكم مقول من يكون سوسو وتل كتابا كتابو دون تمن بولانو ألو نامنا كتابو دي تمنما ناتلمو اليهودية لوتي التلاها التوراة ديما ناتلمو النصارى التلاها الإنجيل ديما إما يكون سوسو إلا من بعد ما فوفين التنبو كولا جاءهم العلم لندو نا كولا يكان يبتا قرآن لنا قال القرآن يمتون يالتي بتا قرآن لنا كو كيلا يمتون يالتي بتا قرآن لنا ko nyin seddaga le nyimme daga wo kola le bitugi ha nyokon soso bari munna baqiya yandanteya sabula ba lonna ni lonna hi taw hake wo janga yandale ba ha lonne wala ha ta'ala dali ko yandanteya sabula baqiya yandanteya sabula bainahum idan malu tema badalili soto baliya tarante wa man yakfur nimmo ko min fisre walleyata bi ayati llahi altala le no dalilu luma ikafiriyatima fa inna allaha altala sari'ul hisabi atala mum mansuti minna koroso khatari ala dafen lula ala dafen be korosi dunya sakan woro kono la ama toro kula fa in hajuka kila altala dali kila ko konin makka kafirolu khidatu sonko nyokoya fo dunya mume mo na hidatu sonko nyoya faquli se mbangia tigiyen aslamtu wajhiya ndeke nganjato sabalillahi alale nta hanjato saba alale na khidiya ka tongonde aslamtu wajhiya ndeke nganjato saba lillahi altalale woman mo fanan nga jato saba alale ittaba'ani min bulatanko ni be kila lako moto fi khifan saba alale fan saba alale mumunti hali ya maro le batu khi so bala fatan kolula wa qul kila nyim bangeli ladina mukholi utul kitaba al yahudiyanin nasara kitabo dun taminu bulula nun nyim foyen wala ummiyina ihafu kum fim bon solu fananya natale mu arabo luti kitabu nena manjigi minu tema sandan to nyinu konola fitra to mukholu ba kitabo nena wata jigi bembama bari kitabu manjigi nyinu ma ba dunya be mo annabi la no bon solati baro ko la bon so be jamfa la nyogon na nyamin na aba to tala lo ten hanke ba kilinge bon so lu senatu ima nyohol lon fa nente ma nyohol yoko dari tala dal ko di ummiyina anim mushrikin lu kunfinga lu bi jetu la jalanga yente afoye aslamtum alubata dangana ya ala malubata lu fan saba alayen fani islamu ni tata dankaniya fa in aslamu ni dankaniya ta khis fan saba ale fa de ihtadawu satra sigi sabo be batakanda fa in tawallaw kuma bala muyinti altala mo sigi sabo nyin nebeje al yahudi alibeje nasara alibeje kum finga alibeje mbak sigi sabo nyin mume afoyen ko khifan saba fa in aslamu ni muslimi ya te keta muslimo de khifan saba ale fa de ihtadaw satre janga kandala wona habo filoto wa in tawallaw bari be kilin na mo wohi ko la di muslimi ya la tatrati man kanda ni al yahudiya mim mandu muslimi ya kono la wonte kanda kan ni nasara mim mandu muslimi ya kono la wonte kanda kan ko fi dino be mo kilinati fa inma al balaqu altala dalikumba ni man dankane yamba kila la si alika wala bita kila baba bari ayo ni na tabur kale kelo ayo la bari wulungo to atram mamburuha ni man son basinte fa innama al balaqu kila la si alika wala bita kila ma wallahu altala basirun atala mujir lati bil ibada la jongolula innal ladina altala dala ko ko mu'minu yakfuruna min be kafiriyala bi ayati llahi altala le no dalilu luma ko min be kafiriyala
altala le no dalilu luma iko al yahudi alu je kafiri yarin altala le no dalilu ma nyamin naten wa yaqtuluna an-nabiyina iban nabiyum moluma nemala iban nabiyum moluma nemala bi hayri haqqi ima kuke anabiyum moluma kuke min nga kayi tala ko mo hakan na hifaga mo hana kalu jalam bato dabula ala altala kilim ba ya bato to al barin ya julo juka ala nyima ke altul khasartu ma hifaga altala daliko yaqtuluna an-nabiyina kibe annabiyum moluma nemala bi hayri haqqin ima kuke ni hakan no hafaga ke mo ha bangal mo nema nen khafar kala ko lunkilinge ki ha nabiyom mo bi nani nin saba ki ho ma nema le lunkiling annabiyom mo ni no fe bula lalu minu dankane yatima mo keme mo bi woro wula nyo ho ngi loy karto kalu kana nabiyom mo ni fakal kana ala le jonni ma inu fakade ni man tanake di hankili dino doron nama mo keme mo bi woro le ho fa nan be sanko annabiyom mo bi nani anin saba ban israel ngol ho ma nema le lunkiling ino fe bulalalu anabi omolu no fe bulala kemenin bi worowlo mingi lo kafirolu karatowlu ngo e hawlu fanan bi sanko atala bolama ko yaqtuluna nabiyina kibe annabi omolu man nemala bi hayl haqqi ma kuke wa yaqtuluna alladina ibe mogolu man nemala annabi omolu man ibe mogolu sankola annabi omolu man nemo kola ya amuruna min be ya marlo kele bil qisti tilingela foko kalu kana ñinu faxa ñinu man faxa kuke ñinu mo ala la jongo loluti wolu mini bi ya marlo kele tilingola ibolu fanan faxa la minan nas mo golu tema fa bashiruhum atala dali kila ko komba kila sewa bi ajabi yahan katala alimin yahan kato min ngado hari bi tembi sharato nyin se ki yen gela makolati bay tolu man lala wala tala ko komba le sewa bari bele sewa la munna bi ajabi yahan katola alimin yahan kato min ngadi أولئك الذين ومغولو مغولتي حبطت أعمالهم من لبارني ما براجو بويتا مغولو منو من بتبارني مالوكي ba mogo keta nyawo nyandi isa nyima na kurungoleke bara nyima ta adama dinga bulla hayha joko ala alikiyama wo be larin dankane ala ko be larin ala yaslan alaka neman dankane ya alama mboto imma tala hila baro barajo le boy ika hanyunu khere khere ala nyaminna nenta khi joko ala dununya jang ha khere do kiyen ha nema do kiyen kendia do kiyen ha jusuda ku do kiyen bara alikiyama ken ime joko kula non nama Allah tawhido kan altala dar ko ulaika alladina ulul mumqaluti habitati a'maluhum min labarani ma baraju boyta ha sadaka bo minke ya habari nya julu joko minke ulul mubarani ma de barajun ti to liato alkiyama fi dunya barajun ti ya to dunya jang ke mo ha bangala mun man ka farke laye ko nyinu khere khere ta ila barani ma la boyo la dunya bari tana ni min barani ma kal tala senole jokola ni ma la dunya wal akhirah alqiyama lu sini tolu ni tana ni min nga bara ni ma kya man la dan kene akan sa tere bara ni ma kya alqiyama lu sini awara jo boyrinne ulaika alladina ulul mum kholuti habitati a'maluhum atalah min la bara ni ma barajo le boy atalah min la bara ni ma barajo le boy fi dunya jang wal akhirah ani alqiyama lu sini ikhabe le boy le wa ma min nasirina kumandiyar lante yahan katoma lahum mohoyinu la kumandiyar lante yahan katola lahum mohoyinu yen fenfente je misi kumandino yahan katoma alam tara atala dala ko kilaba ako fiman londiro ke atala batale nabiyo motobula abenne lonna fiman jero ke bayla lajina mo la utu nasiban ihanni ibadi min alkitabi habo kitabu kono la atala haminu so kitabu kono la hanni badima yudi awne felete be kilila ila kitabillah ta'ala la kitabu ma li yahkuma alko fi sekiti bainahu itema summa tambo ko le to walla fariqun jamasi ko le di minhu itema wa hum mu'riduna al haqiqo nyama hatre be ko le diri ke mo ha bangala mun ne ka farkelaye ayo nyinjigo sababu al yahudiyalu itokuntigi ba dole hagge enoke to kuntigi ba dololo hagge enoke kuntigi la malo mansonia soko nin jama bumba bako fo hake mo hanyirim bati ni tenelo haton nyafono itata ile karam naliya a ko kar sabata genoke
kitabo dun kono la akito mu munti abdullah bun suriya wala mu ito karanna bati wolungo abdullah bun salam fanan tarammu ito karanna balati baro bado dum muslimi ya kono la baddo ni manke muslimeti folo ni mo al yahudi alati itataya kaha kito leite makaha ala saha nin min janga jeno kini hakanna ha kurlabu ni man kan ha kurlabu utata ya wakiti tayen ko hakanna ha kurlabu ibotano itata kilaya ito kiti ta sanni be abdullah bun suriya kilila folo itati le kitabo le sa iko ka kanna ko ha kurlabu bari bela fila silo ñininna ala ko min sa kuntigo ñini kisi kurlabu ma itata kilaya sallallahu alaihi wasallama ko hamun je alqur'ano kono la mo la kuto min bata geno ke ni mukallafo le mo futuri ngala mo sino le mo kila ba ko en kon tele kitabu kono la mo sino na ha geno ke sede nano bota ma sedo le bota ka kan bo nyamina ka kan na ko kurlabu ako ko be laari ngala ko le ba alfa ne kitabu kono ko ko on tije kalbe laaren jonna ko lonnale mi ko abdullah bun suriya ko kal tahakili kila ba ko kal tahakili annata sen abdullah bun salam be majirin kila ba dafi ako ko maka karan abdullah bun suriya hatta urata karan asiringa kurlabungo ayo ma ha bulo laka atamita nyato ta ma ho karan sen abdullah bun salam ko kila ba tame kulo karan no ako ko kila ba ko kiba ta bulo la kurlabungo ayo kan ko war kon men de kabele je ba o fanan be tawrata kalama ko abdullah bun suriya ba kalama nyaminna kila na tan alam ta abdullah bun suriya la hadun do ko tabula ko ha kala ha tara min be alquran ko la ko hay kurlabu wala bi fanan na tawrata ko la ko hay kurlabu kila ba haya marodi ko hay kurlabu kila ba haya marodi ko hay kurlabu wo ko hi toro idimin tawala ahinya wa hi jushubo hal yahudi al jushubo beteke altala bolema kolam tara iman jero ke lalla gina mo la utu nasiban altala hanne di mo minu manun na telmo al yahudiya ya de khaybar angolo yude auna ila kiliro ke la kitabillahi katara be altala la kitabu kan li yahkum alko ya kiti bainahu itema alquran wala ikiti kola alquran wala ko min janga geno kete mo sino le mu dalilo batalo ma ka kan hakur labu summa yatawalla fariqun ko kola jamabi kola dila minhu itema wa hum al yahudiya ni fanga mu'riduna iketi kole dilati le dina kendo sharia ngalula atala daliko jalika wasababu bi annahum kufitulu al yahudiya al munnabi kole dirin yinna tawhidi jaringe ke mo ha bange ko tawhidi jaringe dole tarambi bulula mo ho kunna gwa tawhido min nyala mo ho kunna gwa dankene ya dobiji mo ho kunna gwa la nyala al yahudiya lo hadan kene ya dole tay fanye ko tolu medun jahannama kew ya bara wo ke ko al yahudiya ke medun jahannama ko fotili bi nani be mbalu ha jalan kuto minke be mbalu ha turandinga bato minke ko na manke o ko al yahudiya tarlan de jahannama ti wo dankene ya jaringe wo wala bi bulula aw mo ho kunna gwa wala dankene ya sifa wo nyala ni te hamira ko kon te musika sal den tolu medun jahannama to dungo be dending baro lela ani altala la qudratu adana to dungo be dending baro lela ani altala la qudratu banni hadan kene banta mu nyinti bantul mal yahudiya tin tul medu jahannama satra wadan kene yawo wo somo ko kunna gwale altala hawle daliko jalika wasababu bi annahu ila kole de tawrata kitola min janga geno ke kaka na kurlabu ibati kole de alquran kitola min janga geno ke kaka na kurlabu ko fi bi annahu sababu itolu qalu ibenna dankene yarin fi sen na foyle kumoluto lan tamassana naru ko tammen tolu ma nyoano mume illa ayyama fotil danta ma'dudati min be madandi tilbina no kasabu be mbala kuto minke ni be mbala ala kuto hita samba jahannama hatta yijani tilbina ni tedum fanga be ala kuto min don kala bari hakilo ma wota wa qarrahumma altala dal ko fengale jangima jageya fi dinihi la dino kono la isondomege dennin kumin nawnya wal jangima jageya wa qarrahumma dankaniya jarim batima jageya fi dinihi ila dino kono la kanu ikita yaftaruna ibe min demmende yala alala baltala ma ilahi di wala bote jo fani ala demmende yala alala no fa kaifa kenya de wan famo seno kela nyaadi atala ko ja jama'a nahu ninga al yahudi al madellum minna
li yawmi lunya lari ba sikka wonden ta fihi lungu min nakoto ngal yahudiya lu madin ngal nasara lu madin ngal adama dinga be madin jahanganin fulanin so be nata bera kilinge to mo be mba me kuno je mo ba me kuno ele giye me ano ele fim me ano ba kenya fo nyende ni tol be mba la tilbina no ala kuto wala bi tol janila wo ken ko le tol juni mi jani fa kaifa ale halo fo nyende ale halo be di ja jama'a nahu ninga dafen lu madin li yawmin lungo yen laari ba sikka wonta fihi lungo min to natala mal qiyamati wa wufiyat kullu nafsin altala hanila ma be timmandi hakitabu dunke be timmandi fa habara la be timmandi ma fengele kasabati ahmin bara khairanin tanato ya khairo min bara felenti wulikili ya tano min bara felenti kemefula to alhamdulillah rabbil alamin janga benne wa hum adama dingelu la yuzlamuna intetto nyugila adama dingelu intetto nyugila so me bara nyima ke wa hana ta jani ko ba kita mu jahangol ti man bara nyima ke kita hadun arjana ne o keta so mo ta tonyugi mo hum adama dingelu la yuzlamuna me tonyugi mo wonte tonyugi la je sila kula mo honte tonyugi la konton na kula mo honte tonyugi la ibo dingira la kula wo hum adama dingelu la yuzlamuna intetto tonyugi la mo to al yahudi ala mi mirali kal to lo hafisale kalun ta tala jahannama ni waketa satara arabul batatonyugi fatfingal batatonyugi siku ta batatonyugi adama dingalu don la yuzlamuna in tatonyugi la alkiyama be jokola fenna la kasabata amin bulla bara qul altala dalikila ko imbange nyana la ayo min fanan kanten ayo nyinjigo sababu kila ba sallallahu alaihi wasallama girindiringe hata madina badara kelolu bata bwala bari anin makka kafirolu be nyogon do tumo fatihu makka makka man na kawo tumo hakke muslime jamano ti anin makka kafirolu be nyogon na ibe lanyalu lala nyogon nye ibe gere la fise kila na le sebolu fanga turaban yi kunna sa muslime ya ban ulungo kila na le sebolu ke mo wa bangala mun ne man ka farkela he mo wuli fula le madina kono la mo wuli fula ul madina jama man siya ni makangoli hima de nata wuli siya mangalemu tafri waketa makangolu nata na ala saka kombe min kela nga tabara kila na ala sebolu to madina nga tahi kelele loma ko finini mo be kelela alu tata kelale loma ibatano ko fi mirango tinyata je satara alu mirangale bungo jante je satara alu bungole femfen din tinyata je ko fi alje kelela tele lole ma alje kelela tele satele kono la wala du be hakangere la kelo kana sile sate kono la ko fi tinyaro je kela je kelele satele kono la itata ko fi se ta tinyaro ke ta kelo ke madina kono la ba badara kelo ke ta wulo kono la nyafi ben ta dole bota janna o di ta ke ta tennale abese ke tenne mangata hitra madina arabu lu kha bombola goshi ikamo wuli tang nyini ke mo ha bange ki ha mo ma de mo wuli tang ni ngana mo wuli fula no fe madina kafri nata al halu gole yata salman farisi atemu farisi ngoleti hakkelo don ako kila bayan ko kila kinya be inna kontolu jamano ntolu ya nin kele sifanye nata nsedin ko le sin hasate le mini shuti golu mi bano din ko kuna ba tatamelo no ten min sake man yelo no ba si din ko sin ha dala bunya mo mi bano din ko min kunna so mi bano akunna kontol se din ko le sin ten hasate le mini ala ko e kanan na baranto ko fini mo wuli tandu to mo wuli fula kamma foni alhandima kila ba hala rayo tara kila ba no altala sale lonne no nun kelo pilanga la hakan kele nyaadi wala altala kila ya man la ka hi sawdo nyo ala se bolla wala do ketate kila ba haya marodi ko ha din ko jaha hamadina lamini tafo kele no ko hajwatul ahjab jamalu fi madin habilo be kilingili na hi madin hana kila kamma ana la se bolu sallallahu alaihi wasallam ya hakolo din ko na jaho damu tabitu kun kila ba ha to tala motawo no motan non ko nyabina ni motawo motan non ko nyabina ni ituta din gasingen na le bitu Salman Farisi fama tata ben kuru fata golengeti ata aledin ko kono la ako be kata haman tara golu bulato amman be hadir mal bulato hako be kata man kuro enteno ika isawra nyoko ya kila bala sallallahu alaihi wasallam
kila kuro le janga bontole en janta bar kuro ni ngagole de kila ba ko komba basinte kila ba fanga jigi taddin ko kono sallallahu alaihi wasallam a diri mala mutela a ha bula kuroto ta manata ta dingira beto kena kila ba ko njanga bula kuro nyin to ten ta janga mana ten kombata haibara sa telu je kwaltala janga sa telu yitan na ten ko non bebe nala kela muslime banko leti aman sagita kuro bula la to sinya fula nyoko kila ba ko janga romu sambu jamba lulu je ten kibe sa ko me isa ko me wulolu tangalu wala yoti be geri abe mere betiri nyon koma hayi tafanan ko kesenta to ba dunya ba ka molum ako non bebe na le kela muslimo lu sabati dingira le ta sabita kuro bulala nego bulala kuro to saba nyoko da kuro jensenta ta manata tugu ako ko ngai yamane sambu jambal jele ko senna jibril batanan kan sa yinte ko janga jammin bede ta janga mana jammin bede ko non bebe na le kela muslimo banko leti ko muslimo lu be na ni dal non bema munafiqo min be jama kono la woli ko kila ba woli ko nyonyo ko ka nya be kawo kula kila ba fanga felanti din ko kono la jam kuro ba bulula abe din ko jagala ba be silandin jakolu nya makangolu batana ko lu kanna ta habare to madina jahimu me be halagi ko kila ba be silandi wonya ka ba la mo lahidila ko bisilme be dunya la fulale kaji lahidila minna ten ko ku sotorinte kaji majagi ala ko ke ba mbere majagi akanna tun ko dimente ko ninga taranu ko no bi en nun ki me din ko yin jahanu asen no ke ala ko kafiro yin no lo atala akiti tale kila ba sallallahu alaihi wasallam tele ganye ta kelo yin to kelo yin na ta na jensen no fonyo dun tele silanga dun tito kelo yin ta tele fu fa yan fu ci mayje munafiqu luha nyom ma jelo wulu ke kila ba tolente ya ke mo ha bangala mun ne man ka far kila ko kila ba la kuro yin te kita kila ba fa nga semboleti altala sembo min karafa la mu'jiza tarantoti kuro tente mu'jizati tala bo kuro to ha dingiralu je wala mu'jiza to bar kuro teta kila ba sembo la ko fi altala hake sembe ma balati altala hake molati sembo be minna altala ha ayo nyin najigi akoko kul kila ba nyim bange yen allahumma marigo duwaran kemo min ninga fon ka be alquran ko no da nyim ma doleti ke mo ha bangala mun ne manan kafari kelaye ko annabi mo hanin bangele ko altala tumo min na ha fatiha ya maryanin ayatul kursi anin sahidallahu ntambita min naten anin ayo nin qul allahumma malikal mulki ki haji banko kan iko ko marugo ki san naji junubi banko kan isa naji junubo banko kan ko altala ko basinte mba lajigi la ko mar mo halu karan sal ko la o sal ko la kon sa marugo sabati firdaus ko la alamo kelani fatiha ayatul kursi شهد الله هتاب له قل اللهم مالك الملك التلا دل قل كلا نيمبانجي اللهم مهر غوتا التلا مالك الملك من سيا مر من سيا بمر لمنسو من بلولا متى فنكم مسلم ولو بن على الندلال رومما ibn ndilal farisi ma ibn ndilal yamani ma o bata bunyaalo hakkilo ma man sey min benon to biiten amara la mu jonti ala malikal mulki man sey amara manso تؤتي الملك ما رجو يتلس من سيادي من مغوم تشاء من يديا التلا جمانو كونو لا سمان سيادي مغول من غاديا انت دنديغا سيلا انت دنديغا لا سيلينيالا انت دنديغا لا سوتنيالا نيما نالا كورونيالا انت دندا لا جماعتي نال جماعتي باليالا نين الحمن سيالا نين من يلو من ولا من سيالا تؤتي الملك ite altala la سمان سيادي مغوم تشاء من يديا ما جمان سيا وسديله بر حمو من سيالا وكرهن لموتي وتنجي أولي ملكا إسمان سيافنا نغفون ممن هبو مغلب الله تشاء من يديا هاري بجامانو مينو كان تنتباو جامانو لكان نمي ممان سيابولا لا سوتونا بولا لا إلا جامانو سريان على مانسون كونيم جماعة منفو كفو من سكي هتوكو بساتر من سكي كوري كولمو imagine nyama fanga luto sarian ta jam minuto no o man sake si na wuli da sarian do falin afanye ko fi fo man se ya wutunga bulule do ga fa kanen ta jaralo hana ha fa bari me man se ya bula ibe se wari nga bulula o tanji uli mulika ita altala se man se ya wutun mimman khabo mo bula tashaw min ita altala dia woto ijuman isa jongole bunya man se ya la tashaw min dia man se ya mu bunyalti nin alhadi min ma bato bunya o telefudo وتجل من يسمو غول الدغيا من سيا بوشو لا بلولا
tasha'u min ngidiya nin man sai ya bushi ta min bulla wuti fulu wata da hoya biyadika alkhairu marigo khairo bi ta altala la funsi ala bulu ita khairo mume anin tano khairo jan kunto stiya ketenna bai kawata ko misili molu men no man sai ya soto ayu ha kunto stiya khairo ma bari biyadika alkhairu wa sharru khairo nin tano abita altala la funsi ala qudratu la bulla ni gamin ni wal shake innaka ita altala خدير إتألتala لمن نولاتي على كل شيء فهم بلا تولج الليلة إتمان سو من سو جيدو دون في النهار تلون نقصو كنولا واتو دولو سو هجيدي همي هان في درو هدون جنة همي هان ساقو من يلي وتولج النهار إتأمان سو لسي سو تلو تفنن جيدو دون في الليل سو كنولا واتو دولو بيجي تلو هكون توجا نيابتك سو هكون تستيا من سو من سو كي وتخرج الحية إتمان سو من سي ngarin tiyele bo minali mayiti fureto iko adamadin hamo kende bale bo mo kurumbato nente ha adamadin kunturole bo manaje to min tara mo fureti hakkono le bo anin siselu le bo sise kilo kono la o to korujul mayita ise furele bo minali hayyi habo ngarin teto ise furele bo habo ngarin teto ala la walli bado sa jahannama to dinga sotole ala la annabi mo do ha jahannama to dinga soto ala la annabi mo do ha dinga soto min be taala jahannama min be ala kutala min be nidiya doron kela anta arabatula satara furele janga bo kendo tono atala se onole amma tu annabi la nuhu da annabi la nuhu ha dingeke kafiroti min be taala jahannama amma to annabi la ibrahim da ha baba ke kafiroti min be taala jahannama ha kendo bo fureto ha fure bo kendo to na hala nyine min jonga nyino si o to ko rajul mayta ite man so min se furele bo mina le hayyi habo kendo to ala la jon kende o bonso abadali o tar jokuman ite altala le se jongo harji ke tasha'u min yidi bi khayri qisabi khoros wonnen tato khese dani altala ko kabe jongo harji le minna nyinin kari jamante o to ajala khudratu le kala banta fenti ja min nyinin kala ko ngay so na fonka nay so na ngena la ayo min kan ayo nyin jigita awa abdullah ibn ubay ibn salul la kuto munafiqu la kuntigo awa tuma minna abe muslime ya lanken mariya dato bara na ka fu nyolu mo ke masaba nyo hondolu ibe kafiri ya la nokonding kafiri ya la bi sonna me ko la munafiqi ya la bi sonna me ko la nin kila na la shebolu bota ita ta kele dula do nin je tinata kila la wala be dia lae nin kila ganyeta asani lo kila yamba satra sondo me be sunuri altala dali ko la yattakhidul mu'minuna akoko mu'minu haganga lume mutaroke mu'me al kafirina kafiru la awliya hiki de nyokoluti mu'minu haganga me kafiru ke akutu du nyokoti min donel mu'minina ha nyoko mu'mino lutuje mu'minu haganga me oke ni bari nge kusan senola wande kusan senola adu nimi nga senoki e ba jokola le mi adu bari nge bulula isa bari nya julo jokki isa le seno seke ba mumino nin ali hala beji mumino se min gasano mumino yen hali halo woni mumino bulula wala hanyin sanni ba yinna mumino lu tano bulula la yattakhidul mu'minuna mumino le memu taroke mume al kafirina kafiru la awliya hi ke bi si nyokoluti i haju jara nyokoluti kaf nyokoluti gullo nyokoluti min dunil mu'minina hi nyoko mumino lu tudi ومن يفعل ذلك نمو من غوك همومينو تجي هدوكو تجوكو يا فليس في شيء الحقيقة نعم ماريغو انت فشتو من الله فتان التعالى دينو انا خاطر دينو دون كنت إلا أن تتقوا فدالو حالي فما تنغد منه يما تقاتا فما كنتو كسبولا مثالو بلوما إن مؤمنو لبتو أبو جمانو كان alni min be kafurin muslime lunte baral to be barla to be digla to be yelela alni wala hasumal ni wala baro lede hi baloso to onta basite hi famma tangaila kuma kan asabula basatre sonno me bi da kafiriya konni illa an tattaqu fona lu khal famma tanga min hibulla tuqatan nele matangarola ala ko alla adama di nyaake nga jokki alla sigi no ya habben alla bara no ya habben basatra alula dina ko ken alla ali halulu alni mu'mino lolu bo nyaayinena comme mo min tarta
jamano do kono la ibe la xam furinje ni ko ki ga sangara ni alamande ma do ke se tollele dino fangale bulula wa yuhaddirukumullahu munafiqiya man yinde altala ko ala balu masilanna nafsa ho fanga jato la jam masha Allah altala be munafiqul masilanna abe adama dingul masilanna afanga jato la amma masilandiro ke jahannama la jang amma masilandiro ke hankato la jang amma masilandiro ke maleko la jang ko la kalu silan ala fanga nya alu silan ala nya de wa yuhaddirukumullahu altala balu masilanna nafsa ho fanga la jusbole la kanana tahdimi anuma kuli masido ko fila sagi dingira ila Allah altala kanama ali bebe sagi la ala lama boto al silan ala nya kul kila nyim bangi in tukufu ma naalo ka fengen nukun fi sudurikum min balu sondo me kono la natal mu kafiru lu bisi nyoko yati naalo ko nukun kafiru ni muslimol be kelela ahadiyen ko muslimol ha ganye ahadiyen ko kafiru ha ganye abe mu kholu kono la bete ke munafiqiyat takuman sedo le muniraje ifanga la allon kije munafiqiya le tonya jamaa sigi fula be kiri ite jamaa minto ibayi tarin wolu la kontani wolu mu kilinti bar nalu nin jama do keleta nin wolu ganye ta fangali hagigo nyama wala hadiye satrete mu munafiqolati mo ko hakan tarla minto ya hakan tarla wala to na fi mala mu khatara findi na be giri khatara giri atala ko in tufu ma nalu ka fengi no ko fi sudurukum min balu sonno me kono la muminolu kongoto muminolu jahuyato muminolu dankoto awtubuduhu nen talo ha lankene mafanga foko go anta muminol mandinya muminol ko fanya mandinya ya alamuhu Allah ta'ala habilo na hidiya khanu ala ba kalama na hidiya ha lankene mal ta'ala ba kalama wa ya'lamu ma altala le londo sawa tala fenga ma fi samawati min be sangalu kono la wa ma nin fil ardi min ba ko kono la wallahu altala qadirun atala munno la ta'ala kulli shay fenga bil altala se ko beno hamu ya hankata min kafiru libi sunyoya yawma altala dale ko kila lungo finkon lungo le ko finkon manto nyinu yen aya masilandim bale mo ayo nyin vananti yawma lungo le ko finkon imanto liyen tajidu kullu nafsin ni lama bebe taralo kala lumina ma fenga la amilata hamin bara ma sha Allah la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma lungo le ko finkon tajidu kullu nafsin ni lama bebe taralo kala lumina ma fenga la amilata hamin bara ika femfen dim bara isi kono la ha damu tele balikhu yama ha tahabule sayala isa betar larin pilato la bi makonondi min khairin habo khairato moko daran abebe khalarli ya khaira woke abebe khalarli ni kita waya silalati ya tahu minke amerika ya khaira minke di ya minke espagne ya minke belgique ya minke angleterre ya khaira woke dunya jawojan ya minke senegal moko daran khaira be kafri wama amilati nila ma min fanan bara min su'in kuto nira yitala se sunu wala mu su'oti habo kukuru ngota ba kala lumin tubara ni malamu bar su'o jan ni ha yitala alikiyama don kitala ni bara anne se toro kisa se sunu muqdaran sa taro fanan be khalarli ngay bole ja alamalun suturala alamun junu bolo khafarla alamalun suturala ni na mu ngay boti na dunu nyaajan nimmo ha kukuru ngo doke sate dole ina tana bo sate woto ina tana ibore habono itata dingira kuta amandi yem fanga mo habo sate wala fanga bitugun hana ko fi munna ima lonta kukuru ngo minna no je jammina wulu kanna ta halon kya kukuru ngo kele amandi yem fanga mo habo sate wala amandi yem fanga to ho sate wo kunto amandi yen ila kukuru ngo min katano wa hana janna bal qiyamul sina be tara khalarli basikilin na bala basikilin wala mu tuboti nin tubo khalisata adama dinga hakuwoke nin saya mandu nin tubote ni tubita tubo khalisata ihal tala tara khafarola nin altala hijuru bo khafari asi sutura dunya jang alikiyama fana mi ngaibe almalun sutura alkana ngaibe bannimente adama dinga fen dim bara kuma kanto ke barato iba tarlale mo dara abebe khalarli tawaddu nese nyin kanu wulungo law anna amadan har nin dingira jangatara bainaha anete mo bainaha nin baro har kilo wuli tanga dun nin baro yin tema
ko fini mo ha kukurun ke dingira do te shi borle ha boje ala ko kukurun kunko kan na ta sima wala tu ne tawaddu ne senyin na kanu wolungo law anna amadan har ne wuce jang fo dingira jang tarta bainaha anete mo bainaha nin kukurun wayi ba'ida min jang wa yuhajjirukumullahu altala balu masilanna altul munafiqulu altul kafirulu nafsahu afanga jato lela takiraro batana ha bambang ko altala balu masilanna afanga Allah de wallahu bari altala raufu nema golenga tigolo mo hinna la ala mobile ibadi jongo la ala mo hinna lanna almalum junubo la khafarla qul kila yimbange in kuntum ayo ni mfanan jigo sababu ke mo ha bangala mo nema na kafar kelaye ko yahudiya nin nasara lu ko nahnu abnaullahi wa ahibba'uhu iko ki tolmu altala dingelo tani altala kanuntelo nasara lu ko kon tolmu altala dingelo ti altala kanuntelo kila ba sallallahu alaihi wasallam lunda dun tali kaba kono la ha tare bata jalanga luma denje tahari shogonto kilo ri wato luma den kaba kono le bata ma jangu iko en kila ko en kalbe ngin kala munna iko ko na wila ibrahim le taharan shiro mu kon je nyinu fanan kala le ala ko ngan shutuya altala la ngadiya alaye altala dali ko nyi memo hodiya alaye kana fushi duni ala te batoto ala le batu fen kutante je ise minke na sidiya alaye fo hala batu hal qur'an o karamo ala batoleti ha wurdo ke mo altala batoleti bari kana fenke kana daga sujudi jalanga yen ko ala ko jalanga hi shutiya altala la altala dali ko in kuntum nalu tarta tuhibbuna allah kalibe ala le kanuri albe en kelele ko ba ko ala hadiyaluyen nalu ba fe ala fanan hadiya ala hadiya ale fattabi'uni albulanko albulan nasariyan ko albulan alquran ko yuhibbukumullahu altala salu sugandi wa yaghfir asaka faro ke lakum aliyen zunubakum alla junubo jinu la aljanna min kital kamalu sini ami alukun to bulala asaka fara ali asidin aliyen wallahu ko fi altala khafuru khafari man sole mu jongo ye membula tanko ni mo membula takila ko woni jinu bi khafaro le mo rahimu hinnan tele mo altalati jongo ye membula takila ko hana hinnaila qul kila nyim bange atiullaha alu altala batu ala farloto alu altala batu farloto war rasula alu hakila bale ya maru batu sunnoto alu altala batu farloto alu hakila bale ya maru batu sunnoto atiullaha alu altala batu farloto war rasula alu hakila bale ya maru batu ala sunnoluto fain tawallaw nihi koledi ala batola iri koledi kila ba ala batola ba ala le sabatu kila ba se la batule nihi koledi batu nya fudo yinna fa inna allah ta'ala ke la yuhibbu al kafirina ame kafiru lu sugande al ta'ala me kafiru lu sugande ase kafiru lu ya hankatale ala mun kisla al ta'ala ya hankato ma inna allah al ta'ala dali ke mo ha bange ko kunya borin ke kanin ko ha nya bo nyohon ko al ta'ala astafa adama atala hambe mbadama sugandi atala hambe mbadama sugandi iko ayo ni ndigo sababu yemo la bangi kantuma minna al yahudi aliko ki tololu hadi alaye tolomo altala kanun teluti altala ba nya shifala bitu ba kanon ni no fanga ketadi kanon ni no sesotodi kanon ni no fatanta munna akoko altala atala hambe mba adama sugandi mbemba adama wo matatambe ala kisa so tonun atele mo fatila malu bembati ani na hawawu atalahi fulu laji banko nyinkan hani ke khalifa toti ini bon solu ba altala atele hambe mbada masugandi wa nuhan altala laha annabi la nuhu sugandi hambe mbada masugandi hake adama dingelu babati hambe mbada masugandi hake annabi yomode hambe mbada masugandi hake kila ta altala laha sugando wuluke mbembada mala wo nuhan atala hannabi la nuhu fanan sugandi hake kilati haki ajamano mogoluma hake kila foloti min kita tauhido le sabato le min kita ko ala kuto tuje min kita ko hajalamba to tuje atala mo foloti atala wata haw sugando kay wa ala ibrahima atala hannabi la ibrahima alu lu sugandi atala hannabi la ibrahima a bon solu sugandi bon solu tema altala dali ncena siolma
nabila ibrahim ala dimbaya na sara akoko atta ajabina min amrillahi min amrillahi wa rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayti innahu hamidum majid kibe kawla taala la fon sidi ala ma min kaliye altolu bundun kedu altala la hambe mba dama sugandi annabila no sugandi wo kola ahannabila ibrahim bon solu sugandi wa ala imrana ahannabila imrana annabiyo mon tawti sidna imrana bon solu sugandi sidna imrana male annabiyo mo yalon ke ngalon na maryama baba mo atelati mo nyimalemu dina dun kelemu atele trambe baytul muqaddas kunnanu atala ko katele khaw sugandi alal alamina ijamano dafengaluma ntala khani jamalu sugandi alal alamina ijamano dafengaluma zurriyatan bonsolo moluti ni bonsolo madandi ba'du hado min ba'din abata doleto bonso nyinu dole bota do to do dimmu doti do mamarimu doti do dimmu doti do mamarimu doti ko fi altala ko katala khanyinu be sugandi alal alamina ijamano dafengaluma hado bonso bo do to ba'duha ado min ba'din abata doleto do bota do to wallahu altala sami'un kumo lu mela la mwati alibe femfen nen fola alimul lonna la mwati mabeduna akisa so kono la betugu imurana alolu la kisa so altala dali ko iditumo minna qalat imratu imrana tumo minna imrana na hannatu imrana la dimbaya ko na telmun na hannatu tumo minna akkanu golen nyata dingema tumo minna akkanu golen nyata dingema ba imrana nyin aman gido son ya yanjunna imurana nyin ke mo ha bangala mun man ka farkelaye imurana ma ababa tolo ko ma sana imurana nyin mu annabi sulaiman mamari ngelati annabi sulaiman dawuda dinge wo mamari ngele mu imurana nyinti wala jota annabi isa bembala mu annabi sulaiman ti annabi isa abembala mu annabi sulaiman ti nala ba annabi sulaiman a telema marimu imurana nyinti imurana nyin gidi ko goleya ta nyin nama ha kotota a jigile tegeta dinge sotola bara be altala tarala ala batula mo ala batula alti tumobe abe altala ken tarala be altala tarala altala na tana kharjike dingela altala na tana kharjike dingela ala dimbaya kharjike ta koto kola dimbaya kharjike na hanna lundo abata sobi ka bata kharjike atata baitul muqaddas kodola abe alabatola ale shewo la dinga nyinna ako ko mari go ko dinga ni kuni ala hadinga nyin soto kombe dinga nyin ken dile ta altalama le haki batulati be fananna ado le moti ise dinga di alama hake batulati nin dinga balu ko ya dabitu go sugando be dinga bulula imma ahatu alabato da ko tola imma hakukutata dinga nganne konoto kabe dinga nyin dila alalama dinga altalabatu o khisa solo mo altala dali ko yitu momina qalat imratu imrana tumumina imrana budu ma sana la dimbaya ko natal munna hannatuti tumumina subita konola atata baitul muqaddas konola atata misiro konola be salikanje ba dolu ko kibe dimashikle tolmu dimashikle ngololuti dinga ni mfanga mugita dimashikle na mariyo ba dolu khole fo dolu ko kan bila isa fanga mugita ta dimashikle diele kisa su karamo ko dolu ko rabbi akoko marigo inni nte de nadartu mbata tagota mbata lahidota inni nte nadartu mbata lahidota lakaita altala la funsira ya ma fenna kuto fi batini min jan kono to muharraran ha kan khoreya dunya shughulu bema fita altaka batu kan femmin jan kono to nadartu mbata tagota mbata lahidi golenga ta lakaita altala la funsira ya ma fenna kuto fi batini min jen kono to ba malo nin kelemu nin muslimu wala ta ko fenna kuto ma fi batini min jen kono to muharraran ha ke atiqoti ha khalisa habo dunya shukulo be man tabula la kila lan tabula la fuila ninga baitul muqaddas khidima fataqabbal minni babto mari gonna sadaqo mutanye bati tara nyanganda to min taten mari go bati tara ihana to mutanye innaka ita altala as-sami'u anta as-sami'u italamu kumodu melati italamu duwalu melati nyanga duwa mi geta tala se duwa me
ali alimu italebenna ali halu kalamanin dinge kemo ha bangalam ne mane khafare kelayen ko duwara nyimbe kela tuma minna wotumo hatara imurana bata bele imurana bata bele ba kafrin na min yoko na hannatu khadjeta nyaminna ake beleta hatara dum fana mole mu min se bata jam fana bata koto beteke ba kotorin bare gidita a kotorin obitugun ata dingen dan diga altala dali ko falamma tumu minna wada'ataha na hannatu hadingen mugi na hannatu tumu minna hadingen mugi atata la saga ahatara dim musolemu qalat na hannatu ko lanjuru fo kamma ala ya rabbi marigo inni wada'atuha tabata dingen mugi mbata dingen mugi untha bari ngatara dim musolemu wallahu bari altala a'lamu atala londo be sawarin bima fengama wada ati min janga mugi mbata dinga soto mbata tara dimmu sole mun num mbata kuran kanga dila nun bari altala a'lamu atala londo be sawarin bima fento wada ati min janga soto ten dimmu so min janga soto altala hanyi lon teti walaysa jakaru bari dinken tenga min yinin ala bulu lamma soto kali unsa ko dimmu so min nin janga soto manyini ba walaysa jakaru dinkente nga min yinin ala bulula ala ko ala batu atu baitul muqaddas kono la hala feya sugulo be ma fo ala batu kanga wo me keno baitul muqaddas kono la jankale on sey ko dimmuso me tu no misiro kono la sutili ha ala batu ko dinke wa inni barinte ken sammaytu ha al halu wo be kam bata tokola maryam ko batu na mi nyoko nyinke mu batu laleti bata dinga soto bata tokola batu na mi nyoko men kanga ko wa inni bari ba musole mu musobe la kan furi mbata na to tanka hata bato ke kelo ludum beno o idu hambata dinga nyin tanga biketa altala funsa mo to maru ya dinga na tanga nye wa jurriyataha ana bon so mume ikhi bele tanga mina shaytani habo shaytani le wisi wasoma habo shaytan li makanyo yama habo shaytano li le filoma arrajimi shaytano min kata kurla bu fente mari go mbati ta dingen na kisinye nim mo ko dingle be fatanne la dinke nin dimmuso ki bebe taale fankunti waya sito be silandin dimmuso le ngati dinketi ba dimmuso aseno tarla la xam furinne nin shaytano ham golla sabti ama seno kukuru kelala le musu koto silanta dingeti ko inni o iduha mari go mbata dingeni makanta biketa altala funtriyala wa zurriyataha na bon solu mume min ash-shaytan habo shaytan lay makhno yama arrajim minka takur la mun fenati wa taqabbalaha rabbuha altala dali ko altala na maryama ba fonna hannatu marigo ha ala duwa ni mutaye fa taqabbalaha rabbuha dinninga ni marigo hala ben aha to muta bi qabulin to mutaro la hasanin minki khani dingenin to muta iko dingen na ha karafa ala manyaminna aha to muta minki khani wa ambataha altala hanna maryama balen migin nabata lemegen dola hasanan min ngima amanke mo wala guti amanke jahuya ku complication mansia la kuto jangaru mese mansia ase megen teriya hasiya mo mu mebeti wa ambataha altala hadingen na megen nabata lemegen dola hasanan minki khani wa kafalaha zakariya maje altala la duwa jabo mo hole megen na ile kusiya man na bobulu le kulula ni khadinge kulu daji go minna asiya man be har na ke baya taw daji go se to atole ni khadinge fanan na bule ma kulu wa daji go fanan se gela ma fo ko na bula tale ni men tan na maryama ba kafriya na hadji khaytat na hannatu buni faquja atala mu dimmu su doxumati bar hadrawtu ma bata koto siye bata jamfa aje da nyaminna ake banta musu koto kilinga bitugum ke bandin kola asa dimmu su kilinga en to mutano nyaadi hadinga en megen hanga ke ko beti bara hadinga la ko lidi altalama altala duwa jabi duwa to jabita adinga nyinta atata ti baitul muqaddas atata duwa bitugum baitul muqaddas batulalu ala batulalu wolungo i hadinga je ala hadinga kano fa yi sondo me kono la ala hadinga kano duito i hadinga kanu dinga la ko diati yen
awa ibe hanna ta koy tolol be dingen na mi genna ba dinne dum ba wata faka anamu ko tol dimbo ton tele bale mi genna dinne adapti hala mi gi annabi la jakariya wulungo imurana bele kola annabi la jakariya wule bo wonno to misiro kono la telephone be atele bo no to misiro kono la tele hakkan lula dina ko be kunna wulungo ala la annabi mo lemo annabi la jakariya ko dinge ni kalu dumbula kon tele be dinge neme genna ko kofi dinge ni na babe majigiden tele ko na tele mu usha'uni hannatu wulumu na hakilin fa hakilinati na maryama banna ani annabi la jakariya wala dimbaya wala mun na hakilin fa hakilin ta annabi la jakariya wala dimbaya fa wala mukke ba ke mo wala bangi to ko wala mukke ba wala hakoton na hannatu inti bar na hannatu na fulo gidita kafirin na hannatu hajjireta atari misiro kono la wonya be altala tarala kom mari go mbata hajjike dinga ni mbata nganne mbadi le altala fonti ala ma ala bato ki yan kono la hatra annabi la jakariya o beje adwara ngin kamme hannatu kamme atara nabi la jakariya unyim fanan na la dimbaya imangidi misalo buloma na hannatu mo nabi la tolla ado to annabi la jakariya woni mo lemu ala muso do holemu be na hakilin fa hakilin aha ni mo kamme abe sewo kuma fala ko di ata nabi la jakariya ye o fanan al talatra mari go ko di bal kula ite min janga musko to nenke mo en so fanan nen na dimbaya mangidi fanan so nabi la jakariya fanan na se siama annabi la jakariya fana altala tara ala ko fana so dingela bari duwale ke nin dingela so to sanji binani duwale ke anin dingela so to annabi la jakariya bulla sanji binani na mariya bale mege folo ngatano annabi la jakariya ko kontele hakkan hadingen ne mege ko fika na ba ben tele bulula na ba be janna ushao iman so ngama dole ko mo tan ni sagi dole ko mo tan ni kono ko ka ko ngata ordon ko min beje be hata hila kalo fay nimin na alkuro dole be ta jigi ta jego dara nimin ta fungulunta wala be dingen nabi genna khila alkuro fay alkuro ben ta nabi la jakariya wala ko la hakan hadingale mege be hanna mariama ba tabulula ta ha samba baitul muqaddasi ata bun kono do to be ngayenji mo ho me siama je fata tel se do mo sambayen atel se tulo samba tel sala al halu be to be ngayenji ala ko no ilo tulaku akana dun kula ku kana ma so to femfendi atala dal ko kafala ha jakariya ko jakariya wala han dinga nyin na megen maje la megen na ala dalala dal ko ambata ha na batan hasana atala ha dinga nyin na megen labe na megen nyanyi mama munna o kafala ha jakariya wala fan hala megen annabi yom wala hala megen wala hakulu maje kulula no ha kanjele la kulu fenema o kafala ha jakariya wala ha dinga nyin na megen kullama tumotuman nin dakala alaiha jakariya wo habungo min tobe annabi la jakariya alaihi salam hadula min tobe hanna mariama batuje tumotuman din nadun tan na mariama ba kanje hana baloti al mihrabo nyin kono la bun kono nyin kono la wajada rijqan ase yirdiga lu tara hadje do tara inda hanna mariama bullaji amam min nata ya dun do kutamena wajada rijqan ase qad do nati atamam min natu malon inda hanna mariama bulla قال النبي لا جكريا كنت في التكوكو يا مريم اكو كيتا مريم كي مو هابا غالا من من كفر كلا فايدو لمين تدرون النبي لا جكريا النبي لا عيسى اتوكو ناتا القران وكونو لا حافاين كو عيسى سيد لا مخان اني لولو حافاين كو عيسى سيد لا مخان اني لولو hafayen ko almasihu sigilla tan ninkili na maryama ba to na ta alqur'ano ko la sigilla bi saba anin nani altala dali musufanan to ko manna alqur'ano kono la ha to ko le tege fo na maryama ba yinkili altala ko ya maryam akoyta maryam anna laki hada annabi la jakariya ko maryam ko imbe boli en min to njanga banana min tare bulla janteng njanga mango min tare bulla mangi tumante te njanga lemuno min tare bulla lemuna tumante anna laki haja nimboti yeminto ya yirdi ngi soto minto mo honti je min se dunjam halat na maryama ba ko annabi la jakariya huwa ko kinya be khadija min naten min indillahi wallahi fatanta altala fonti allah altala sana tayen habati arjanna lako la ko min indillahi ko in fatanta altala fonti allah inna allaha ko fi altala yarjuqu man
ase mo ko khabji khele yasha min ngadi bi hayri hisabi sababun tama afoko konta bata ko to me khabji khe altala ala kuntoma nta mo fata final dimen so to altala ala kuntema nta mo konton ka sal dinne mankan ala la kuntoma bi hayri hisabi lamu altala se mo ko sole khabji khela korosin tama hunalika tariya woto kawo ko bata la nyohon kan na hannatu kamme ko la bulula misiro ko la haltala tara duwala na marema ba fanan kamme ko tala se mo ko sole bi khairi hisabi korosin tala amanden kula aseno dinga dila mo ko ma har ni ko tota hunalika tariya woto dingira woto qala annabi la jakariya rabbi marigo ko marigo habuli jurriya marigo mbati tre ka bonso dimma min la dunka hafate tal talala fontriala tayyiba min ga bonso ni ma talam bonso ni ma dila mammaru al malum be ka dela bonso ni ma alla innaka ita altala sami'un itala mu kumolu melati ita altala mu kumolu melati sami'u du'a ita altala mu du'alu melati mbata du'a ke ita altala sa du'a me fanadatul malaika malaikolu senna jibrilu hakili altala hi kammele annabi mo ko le kalu altala tara kalu be dankene yarin du'a jabuma fanadatuhul malaika malaikolu hakili na tele musenna jibril ti a hakili abe loringi abe duala wa huwa hatra annabi la jakariya qa'imu abe loringi yusalli abe salla fil mihrabi mishiro kodola anna allaha ko altala yubashiruka ya jakariya altala bile sewala bi yahaya dingala min benala balula dingala ko min to ko yahaya dimbara kamala bi yahaya altala bile sewala dingala dinga min to ko yahaya altala dinga nyimbitugun wori dinga fanga man soto dinga mambula konoto dinga hakkan kele minti an maleko bo nyasi fala annabi la jakariya yan altala maleko ko yan ko musaddiqan ko dinga min be kala tonyala dir lati bi kalimatin kalima dola min allah fatan altala ko fi qudratul natal man nabi isati woto matra annabi isa man so to folo na maryama ba wala le megen ko je fokan diwa nabi la ke mo ha bangalam ne man ka far kiran ko annabi la jakriya le duwa le jabu am so ha jireta sanji bi na tarfete ba bara ko altala bi le lonna dingala musaddiqan dinga min be kala tonyal lidad bi kalimatin kalima min allah ta'ala ikoni kon to do en kibe na dinga so kay kala muslime kendati tata yi so batala ko fi batalon kombol so be sabati la dinoto ala mo kelanye wa sayyidan kuntigo le fana mo mo siya ka mimma kuntigo le mu annabi la yahayati mo siya ka mimma ko fa anena man ala kuta she kono anena man ala kuto nata daji go sifa o mo sina taloma mo sina ta mo mimma o mari go mo kuntigo le ti wa sayyidan kuntigo le mu annabi la yahayati wa hasura mo gole mo min hajun tanam yo holula ante ko jangaru bala bar mo gole mo min nga fantom tanam yo holuma wa nabiyan annabi mo le fanamu min as-salihina don nyima le fanamu ma sha Allah don nyima le mu qala bal alhamdulillah rabbil alamin kaw kuba njaw dinga soto tanna jibril kan kiyo qala wo be barbari annabi la jakariya ko rabbi marigo anna yakunu li qulamu dinga dum be bolante minto marigo dinga be bolanye minto bal taala muqadirun ala kulli shay'in nati nin walente adama din ya kenna hakilla miro ton teme din soto no bitugo anna yakunu li qulamu dinga be bolante minto ibadila mala ba fo mum bekela wadi balaka diyal kibaru kebaya batantosi kebaya watantosi wulunga shebe sangi bisagi ako kombata kebaya bari tonya be alala altala sina dinge diama ase sanke me samuha ako ko di balqanil kibaru ako kebaya batantosi wa imraati inna dimbaya fana akhirun borgel dibitugu altala se dinge diama wulunga na ashuau asebe sangi bisagi sangi bi kononto anin sagi ko ne dimbaya akhiru borgelemu na dimbaya batta tara musolu kono la mini batta jigile tege gido la bitugu ko fi muso tawman sede dolu bele je ni wolu danta mo batta jigile tege la gido la bituga janga ke borgele ta ko na dimbaya batta ke borgeti khala senna jibril ko annabi la jakariya ya ko kajalika allahumma daman so betenne ala attala betenne
yafalu ma ala se fembe ke no le yasha min ngadiya masha Allah alma dum dir wala ghafarla alamun kunna di ala alamun laban kunni mal tegala ma ne man na sawan telma inna Allah ta'ala yafalu ma ase fenge be bara no le yasha min ngadiya nin ala kunna di ala nyini be ta kunna di ala ma dum be kunna di ala qala annabi la zakariya ko maleko yen rabbi ako ko marigo ba dala kasila daman so yen bitugu ne mo tanto kola dankane ya kola bitugu kabe gidila le ako ko rabbi marigo iji alli aya moto marigo tawman sedo do kenyen min saytan na ko musbata khalire tawman sedo do kenyen ala ko fonni so sela qala altala dala ayatuka jati mbe tawman sedo kele mbele tawman sedo mumunti alla tukallima nasa ise kori adama dingilu kuma nyoko yala salasa ayamin tilisaba wati sena ni haje nenge gada tida tilisaba man kuma no adama dingilu la alon kila dimbaya wata hanje illa ramuja fo kore ya de isi bulo no isi singeno isi kungoto don no mo yen bari nenge me fem fono ni hoje alon kila dimbaya wata hanje ni wo keta wajkuru rabbaka ihal tala fin konde kathiran min ngasiya betike hal tala fin konga diya yenne wasabbih ya subhanallahi fo fi khasali bila ashi uradalu la wala ibukara ni saw mandalu wajituma minna qalat al malaika na maryama ba fana na hannatu tabata buje na hannatu wata kura gidila gido bata baraka abata ke dimmuso nyimati min bata kuluku abata la migi annabi la zakariya bulla dimmuso bitugo natalmu na maryama bati wo fanan ko qisaso idituma minna wo fanan fo imantul yankila qalat lil malaika tuma minna malaiko luko natal musinna jibril ya maryam ita maryam inna allaha altala astafaki atal jangi sugandi alabati sugandi dunya musolu bema wa taharaki awati seninya kelu le ma nyo yama o manke musu yamban ko nyin kam fate astafaki abati sugandi musu tonta alqur'ano nyin kono la fite wa taharaki abati seninya kelu le ma nyo yama dunya jam ke jatin ta magalila dunya jam wastafaki abati sugandi ala nisa'il alamina i jamano musulu mumema i jamano muso mume abati sugandi mume bele kafuringa ma ke mo ha bangala munema nan kafar kila ko karamo ko lunna ta bange fulata to dolu ko ala nisa'il alamina ni ko al haqiqo le muhata duniya da han duniya banna lumina muso ni tije min ngasi na maryama ba katal khafisa muso beti na maryama ba katal khafisa muso beti ko fi atala hadinga mugi ululu ajimo fantala ululu ajimo fantala muso dolo ha ululu ajimo mugile bari ha mugi ke dolo yen tuma do 30 muslimeti iko annabi la zakariya iko annabi la ibrahim ta kita nyaminna barata ululu ajimo mugile ama mugi ke mba musumo lulu min ngafisa dunya beti ke mo wala bangi kan akoko na maryama bala muy foloti okola na khadijatul kubra kila bala na mi nyoko folo asaba nyoko na fatima kila ba din na mi nyoko anani nyoko na aisha tuba kila bala na mi nyoko alulu nyoko na asiyatu bintu mujahimu firawuna la dunya muso kila la alkiyama muso firawuna la muso firawuna kafira sobita annabi la musa megenta nabula kafira sobita ko muso nyimmu misili moleta o dankane ataye anata muso nyim fanga manne male sawan konna asiyatu bintu mujahim bataje muso se nole dunna arjanna ke khata jahannama hari muso ni kele mo na riya amari kula mimo ala kutoti kanala ya maro batude ko fi muso se kisile no ke khajani afoko ko muso la kun nadiya din ke dinyata to nyala mu de ko fi hakko le balu tema iko kele kun nadiya do fanan se don no muso le dinyo le nyaminna ke musu do hakko se no la torola alkiyama iko muso hakko sa ke toro nyaminna alkiyama bar muso ni na asiyatu bintu muzahim yimbe talala abjanno kono la akele mu jahannama tigolti natal mu firawunati alla duniya ke atala dali kombati sugande musu mo lulo ni na khafisa duniya beti musu mo lulo ni alal itlaq ke mo ko min be jitari ko na khafisa beti na maryama bala khafisa mo nano ni beti atala dali
ako ko altala senna jibril ha na maryam ba kila ko ya maryam ako ita maryam inna allah altala astafaki abati sugandi musolu tema wa taharaki abati la fa bulo seniya ke la makoma wastafaki abati sugandi ala nisa'il alamina dunya muso bema ya maryam maryam ba akinuti bato ke li rabbiki marigoyen ala batu ni ala hinnata mogola isa ala batu wasjudi ikhasudi li warka ihawrukum ma arrakiina inin sujudaru rukum be min la saloto jalika nyanga min madanta nabila jakariya wala kuto nabila namariya bala kuto altala dalikila koko min amba il ghaibi akoko nyimbe fatandin ku manaranke gullo dolo la nyimo ku manaranke lol ti taram manyinu don nuhihi be min kilari akila ile ke te kila bama o ma kunta kila ita fanga mantara nun ladayhim al yahudi alu dafe jituma minna yulquna aqlamahu ni bila arukuro lu faila ordon jeto ayyuhum halon jamambere yakfuru maryama min be namare bala megenna ibe nyon naga tala lu minna halon ko jombe maryama le megenna itarante jewulu o ma kunta wol jodi kila man kay bolon fodin altala halon minna o ma kunte manke ladayhim ni settara no bulla no yidi to no yaktasimuna ni be nyon sonko nyon yala ko jombale megenna idi tumo minna mena ala kidi ku tafananto altala dali ko kila hanyim fanan fonya ala ko ngayin fanan lon idi tumo minna qalat lil malaika malaiko luko natal musanna jibril ya maryam ita maryam ba inna allaha ba altala yubashshiruki altala bila lonna bi kalimatin kalimo dola minhu hafatata fu altala fu sirala natal mu maryama nyim fanan na gido ti nabila isa lamumo altala birna ali le lonna bi kalimatin kalimo dola minhu hafata altala la ismuhu atogo almasihu lamu ninna ta alqur'ano ko la sinya tan ninkili isa le ma togo ti wona ta sinya mu khanin lulu ibnu maryam batuna min ko dinge wona ta sinya bi nani aninkili maryam sinya bi saba anin nani wajihan akoko bad horoma dun kele muko adama dingilu mankili kafrin nyim mamugi altala ko ni mu horoma dun keleti annabi la isa ko horoma dun kele mu fi dunya jang altala bata horoma annabi mo yala altala se mo ko horoma le kudo sotola idaji gole kula o horomo halu fi ila londo le kula ila kudo le kula o horomo se le fi wala akhira al qiyamah lum fanan horoma dun kele mu ko fi kanjoro baye wa min al muqarrabina abe jongolu kono la min hashtu ala la funisi yala wa yukallimu an-nasa altala nema min be annabi la isa la kuto altala bolu madanna ko yukallimu an-nasa kase kuma adama dingalula fil mahaditu mun nabe bambura kono la wo kahalan ala fonnin ke ya fanan kono la min as-salihin amu jonni ma doleti qalati na maryama ba fanan konto lita anna yakunu li waladu marigo dinga be bolante min to bi mo ko da ndese dinga so tono di walam yamsasni basharun futo man na sitin nen kete nte dinga so todi walam yamsasni basharun ke mo ha bange kon na maryama ba ko futun tan nen kete kon se dinga so tono nyaade wol jodi ke mam maganna futo buloma qala altala dali ko jalika malayko kwayan kajalika allah kajalika akoko ali halu betenne kajalika abetenne dinga soto fantala allah altala yakhluqu ma asefenge dale no yasha min daha kene ante dendin yinna ante dendin ko fo sanje la hawli sanje hanana na sa ala diala sanje hana haraman wuli ala ko dendin sabula de min ngadiya so kele amande sabula kajalika ali halu betenne الله ألتلا يخلق ما أسفين دالة يشاء من دا خاديا إذا قضى أمرا نين على لنين دين تقودولا فإنما يقول ألتلا ساد دالي له وينكون كيف يكون أشكي أنت ساف ألتلا يفعل ساتاولك كون فيكونوا بل كنين أكيتما ولا معرب كنتو كون كيف يكون أشكي altala dali akoko dinga min ben ala sotola natara mu isati wa nuallimuhum balalon nala la kitaba safero la nabla isa atran safero kila tante ko kila atran me saferi ke bara nabla isa safero ke wala hikmata inshallah long dino fananna wa tawrata inshallah lon tawrata la wala injila anin kitabu be jigilata fa manata la mun injilati
rasulan hake kila fananti ila bani israila katara bani israila ngolu kan bani israila mba kela kilati ha samba bani israila ngolu kan ke mo ha bangi alamu ne manen khafari kela yan ko bani israila altala ha bani israila ngolu tokofo alquran o kono la sinya binani anin saba ha ko bani israila hakkele ko fota wa rasulan mba kela kilati ila bani israila katara bani israila ngolu mata bani israila ngoyinu afota lolu fanan ko ahlul kitabulu ko ya ahlal kitabi qul ya ahlal kitabi hi kili kaldol kitabu dunkelu sinya woro hafo kila yen koy kili kaldol kitabu dunkelu sinya woro bari kitabu dunkelu ha togo na min kita ahlul kitabu minna dal qur'an ko la sinya bi saba anin kili altala dari ko rasula anin kila ila bani israila katara bani israila goluka bani israila sinya bi nani anin saba minna dal qur'an ko la kafira la dindin nya kono la altala hala annabi mo ya dama altala kidta minna wa kita annabi la ibra isa to minna kita nabi moti ato furfurta ako bani sangole ako ko anni akon ta hadje itukum batana lukan bi ayatin kawo ko doti min shayi ta Allah ko annabi mo monti batana kawo koti min rabbikum hafata lu mari gola anni ko finte aqluq ntano la sawra nyogo ya kala den lakum aliyamina tini habobbo ko fasangatu ko hayati teyi fenna min be ko tonso fenna min be ko bafenge min be ko kono fa anfuq fihi nse fero kiato fa yakuna seke teiran konoti au ta'iran bafengeti dingira do ko ta'iran aseke bafengeti dingira do ko teiran ka seke konoti nse bo ko dalete ha ke ko kono ngafi ahula altema dan hatta dam fatan jatin tala bi idinillah bari alal dinyo kande ntere sembente wo bole hule akimaha mo mino fanan sotota ifinginte ma hari nyaake so fanga lo dingira ntala ni nga nyamo sa nya yele wala aburasa nsa balaja ko tolu fanan mosi ila balaja ko se kendi e fatelu se nyimaya yemo habange ko tala hani be tonya la dile annabi la isa bulula a balaja ko tolu nyar jara a finginte lu jara a furelu fanga jati le kuni wa uhyil mauta nse duwa fure hawuli bi idinillah ta'ala la dinyola akafu nyo do bi sawan ko adara hawle kuninne do fana mi de sawan ko muskoto dinga hawle kuni annabi la nuhu dinga sawan ko samu hawle kuninne duwa taw kuninta akoko uhyil mauta ko nse fure ngarinti ya bi idinillah ta'ala la dinyola wa unabbiukum nsalu khibaru bima fa'ala ta'kuluna albe min domula alla bungola nin tole bi kumbi nin findole bi bula nin malole be loma nsa foye wa ma nin fen tadaqiruna albe min namarala wa ma nin fen tudaqiruna albe min namarala nsalu khibar la bela fi buyutikum alla bungolu kono la inna la ayatan kawa kula botu de fi jalika al halu to lakum aliyan in kuntum mu'minin ni hatala son alama dinu kemmo tawman sedo lati ko mo to kulu meyduke wa musaddiqan barin kita tonya la dir la falanti de lima fen la bayna yadiya min ben nya koto tan ni ngana min tambita min at-taurata hotan taurata la nson ta taurata mu tonya lati wala hilla lakum fon sa daga ndiyaro ki alin ba'da alladhi fengalula fo fengalula hurrima yahminu haramu ya alaykum aluma alla kuto gole ya sawla to ban sarangolu nta da taurata so dolu la soniale na linjila so dolu la soniale taurata min habin dolu la gole ya waji'tukum matanalu kan bi ayatin kawo ko min rabbikum wa fatalu marigo kan fattaqullaha akumo keso alusilan alanya wa atiuni alhubulanku alusilan alanya alhanna ya marubatu inna allaha altala rabbi nta marigo mo altala nta daman so mo altala wa rabbukum alfanam marigo mo altala nta nal tolbe marigo mo altala fa abuduhu altala kilim bahaya batoto altala kilimbaga batoto haja ali halo ni siratu wala musiloto mustaqim betilini ni momin altala kilimbaga batoto satale bata bula siloka silo min betilini sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluhu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وحدينا وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة الشفيعة وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أوليائك المتقين ومن عبادك الصالحين ومن جندك الغالبين ومن حزبك المفلحين ومن السابقين المقربين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.